Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде мастер-класстар пирілген. Аны апарғаннар Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Евгений Улугбашев паза Хакасияның чон артизі Вячеслав Кученов. Анда пӱӱл чайғыда иртер алыптығ нымахтар марина тимненіс парған. Марығ араласчыларына аның оңдайларын чарыт пиргеннер. Пеер Орджоникидзе аймаандағы Хуруннар аалынаң постың узын тыыдарға ӱнетін килген Андрей Мамышев. Ол анда олғаннарны хакас культуразына кӧніктірче. Пеер килдім мастер-классха кӧрерге, хайди алыптығ нымахтарыңар хайди чоохтапчалар, найма хайди ойнапчалар, пілерге тӱстіктерібістің ӱчӱн хайди алындағы полған, ам хайди полча, и чтоб ӱгренерге алыптығ нымахха. Нымахчылар марии пӱӱл ікі хати иртері кӧрілче. Пастағызын ол республика синінде 14 июньда Кадышевтің адынаң культура кінінде апарылар. Анда фольклордаң пос алынҷа айғасчатхан нымахчылар паза хайҷылар аралазарлар. Марығның ӧӧн кирексінізі — ол пурунғы кибірлер хоостыра посха килістіре хакас ат таап аларға. Мында олғаннар паза улуғлар даа устарынаң сыназарлар. Вот олардың аразында иртерлер. Олардың аразында кем сых пар, ниме, чиңіске, пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын. Олар ікінҷі марығда, 24 июньда, ну, ол аралазарға чарир полар. Ну, піс іди пока пӧгін тутсағабыс, а анда полар уже прайзы аралазар. А пастағызында ещё кем, ниме, кемнің, ниме, званиезі пар, ну, Хакасияның, Россияның паза, вот, олар идӧк араласпастар. Ну, чонға пирерге кӧп арах чонның сыхханнар. Мӧрийнің ікінҷі чардығы республикадағы Тун пайрамда 24 июньда иртер. Анда 6 частығдаң 90 ас парған улусха даа аралазарға чарир. Марығ тӧрт аймах кӧрімҷе апарылар. Аттығ нымах, кем, ниме, чатхан хоостыра, хомыс хоостыра толдырча, я. Анда сарнап, ниме, хайлап, анаң чоохтанып, мына алында хайди полған. Или кем Анна Курбижекова, или чатхан сап, ниме, чоохтанып, сӧстең. Ікінҷізі ол полар, ниме, кем тирігнең ойнабинча, ниме, унаға ла чоохтанча. Мына алында адалча чазағ нымах. Алыптығ нымахтар маринда утхан 6-18 частығ олғаннарға 20 000 салковай пирілер. 18-41 частығ чиңісчілер 30 000 салковай аларлар. Аның улуғлары 50 000 ахчанаң сыйыхтадар. Иң махалығ тахпахчаа гран-при 100 000 салковай пирілер. Че сыйыхтығ орын албааннары даа хуруғ холлығ халбастар. Антонина Томачакова, Никита Сигай, хабарларға.